ĉiuj post la filmado. Ĉu ĉiuj el vi pripensis iom la eseton pri kiu mi parolis? Eble jes, eble ne tro. Mi pratikis kelkajn demandojn, kiu povas esti utilaj kiel vidlinioj por vi. Ekzemple, do barbisto estas hejme ankaŭ barbisto. Kio? Ĉu barbisto estas hejme barbisto aŭ ne? Poste ni parolos pri la barbisto. Ah, depende. Ne. Due demando estas conseguenzo de la unua. Tiam, no, en tiu tempo, kio estis la definiga metaforo cadre de via culturo cae societo? La via percepto en tiu iaroi, kia maniere computiloi estis consideritae en via societo? Che estas la due demando. Ni multe parolis pri definigae metaforoi, ciò egli è computilo e si usita e chi è la nur calcula i macinoi o por prodotti fatturoi por lavori o por ludi vid ludoi por prodotti musicon o graficon eble e chi è maniere societo relatis al G la unua in foio in cui vi parolis pri via uso de computiloi, chie la aliei homoi, chiu in habis la sama esperto ne ille prilatis a vi,
tio estas alia interesa afero, ĉar per tio vi povas revidi la concepto in cui ni vidis kaj vidos en ĉi tiu curso. Tria, ĉu vi travivis grandajn informatikajn ŝanĝojn? Do eble en tiu momento subite komputiloj iĝis enretaj, ekzemple. Mi havis tiun sperton. Miaj unuaj komputiloj estis memstaraj aĵoj, ili ne konektis unu kun alia. Kaj kiam mi komencis telefoni per komputile al aliaj komputiloj, tio ŝanĝiĝis. En mia rilato con il filo, l'affero che mi fai, la celo che io mi usi. No, generale, celo, bravo, tempo uso, la mia interessa parametro è stata tempo uso. Che un da tempo? Usis computilo in unue cae poste, ciam vi est viagia, exemple. Ciu vi forrabis la tutan tempo de profesio. Quelcae homoi nur usas computilo in profesie, au nur laboras per computile. Anca, simple, estas quelcae profesioi che oni ne povas imagi sen computiloi. Cae do, tio es povas est interesse. Aho, kaj. Kvare. Kiuj estas viaj sintenoj rilate al komputiloj? Ĉu ili ŝanĝiĝis tra la tempo? Eble vi povas konsideri unu tute neŭtre unue kaj poste vi tute konsideris tiuj aĉaj aferoj kaj ruinis vian profesian vivon, aŭ vi estas ege feliĉaj uzi ilin, aŭ frustraj, mi ne scias, aŭ eble vi estis frustraj, kiam vi povas nur usi clavaroin por enigi datenoin, cae poste ciam vi malcovris la muson cae la fenestroin, vi igis pli felicia, mi ne scias, mi vera ne scias, cae mi gusti volas per tio. Do, anca la via sinteno, estas grava. Yes, memo. Ciu vi deserves havi respondo in alca in alca? Yes, yes. En la? I povas. Se vi volas? Yes, do, mi volas havi tion scritto forme. Se eblas. Scribe forme. Ah. Yes, en USA eto, se eblas. Quindec pagioi, ne pli. Se mi ne successas... Quelcae homo diris a mi che, giuste,
grave che ci tie eble in il successo di un fari, do, mi non vuole che vi ripenso stio tra la corso. Che è la fine della corso, mi almeno de dicios uno mattino, giusto pro tio, è la fine. E alla fine li povas ciò i racconti di on voce nel formale che li povas interchange idee che ti è stata buona che anche ho helpo per l'esetto se mi vuole spari di on che mi è che c'è altro scritto fa lo scritto yes no, nemmun la chiaro è che e alla fine della corso mi estos mi dita è la moderna epoca che io posso helpervi usi la periodigio che io mi clarigo sposte non ancora non è stile non è ancora la frua di deca e arcento se mi vuole che vi comenzas pensi per tio esempio per la definiga e metaforo mi travivis almeno tre definiga e metaforo in mia vivo e mi è suffice una, credo, nel grande tempo di scambio del mio vivo, tamen, in forma di misura e questi grandi scambio, credo la definire in metafora e mi tradisco almeno tre. Ma mi penso che lì puoi tradire anche un po' qui. Credo, questo interesse che tu questo tempo al vivo scrivi. Cioè, in maniera vi può buone strutture la texto. Cioè, che vi diris a me, mi ne sias de chi è comenzi la scrivato. De chi è, chi è un vizelas, chi è un vivolas, do. Tio può essere rispondo, mi spera che io essa suffice clara, ciù. Cioè, essa suffice clara, chi è un vizelas. Do, ne estas, do, la... Tia maniera vi può simple tra rigardi la texto, via in notoi che usi la concetto che vi lerne citie sentro memorichi la dettaglio la dato e tio ne tro gravas la umi estas pli grave che mia zelo in generale citie estas che vi eliras di la fine della corso con alia pli granda pli larga compreno de chio in forma dico estas por via vivo cae por la societo tio, se tio casos mi estos contenta ne pretendi mi memore la luna la dato e no ultime studenti li devas fare yes per post uno monato di progresso cio non presca o no tio ne estas grande a zero con me so, se tio estas clare mi povas reveni al mia barbiro e io vorrei bolas stranga fixia villaggio del Kudunk. Fai prima regulo e por Barbie sin in CTU villaggio chi è l'imparazione c'ha miestas variantai la fondamento matematica e fondamento di informatico chi un estis o caso stio periodo che un momento la storia casis
ekde la fino de la deknaŭa jarcento ĝis la unua duono de la dudeka jarcento. Kaj por iom malhelpi la aferon, ĉar alikaze mi devas doni multajn da formuloj kaj mi ne volas fari tion, estas kelkaj rakontetoj pri tio, kiu povas iom simpligi la aferon. Kiu volas pretas klarigi kiel funkcias la barbiro sistemo en Poduk? Ĉu iu rememoras tion? Por tres? Oni diras ke ĉiu kiu ne estas barbiro povas razi sin mem. Jes, sed neniu povas. Jes, neniu povas razi aliumon. Alian homon. Krom barbiro. Krom barbiro. Do, ĉi tio estas la regulo. Kaj la demando estas, kiu razas la barbiro? Ĉar ambaŭ flanke, se vi razas sin, li malobeas regulon, se io alia razas lin, malobeas la regulon. Kaj tio estas la paradokso. Es paradokso de aroj. Ĉu la aro, kiu enhavas la arojn, estas membro de la aro? Tio estas la formala. Tio estas la formalaĵo. Malformala estas tie. Kaj tio rakonto estis skribita de Bertrand Russell mem por popularigi la aferon. Do, ĉu vi pripensis tion? Ĉu vi havas iun ideon pri solvi la paradokson aŭ ne? Barbiro estas ankaŭ vilaĝaro. Bone. Tiu saluto nur apunto kiu estas per tiu aro. Bone ne. La vilaĝo nomiĝas Poduk. Ĉu barbiro estas Podukano? Mi neniam diris. Do, bonege, tio estas la plej uzita solvo. La solvo de Zermelo. Zermelo solvis tion. Zermelo diris ne. Kaj tio solvas la paradokson. Kaj tio, Zermelo, tio solvo, portas alla portas alla Zermelo-Frenkel aroteorio o che non manda solo tio estas la teorio pri aroi pli uzitaj nun de matematikistoj. Ne estas la ununura solvo. Ankaŭ nia Russell diris alian, diris: la barbiro ne ekzistas. Kio ĝi signifas? Signifas, ke ĉiuj podunkanoj rolas la rolon de barbiro vice. Mi diras: do, mi estas barbiro por vi, vi estas barbiro por la alia, kaj la alia estas barbiro por mi, tio vice. Se tio estas tige komplika solvo, efektive, kaj nuntempe nenio uzas ĝin. Tio estas multe pli eleganta solvo. Do, per tiu solvo oni klopodis restarigi la logikisma programo.
rimarkis logikisma linio de Leibniz a Bull poste Frege anche o piano ni ne vidis multe piano se tio ne tro gravas tio esas pli aritmetica feo malpli grava por ni la senfinezio de Cantor kaj Hilbert kaj do poste nia nasce se ne ciui to la campione è stata Silber chiaro mil nozze un lur se vi pone memoras se chi occasi sposte internazia congresso matematicisto e occasas post occasi sposte variabili mil nozze claro che ci foglie la inaugura parolato estis donita de Jules Henri Poincaré sama generazio de Hilbert cae tutte alia sinteno Poincaré estas franzo, matematicisto, fisicisto, naturfilosofo cae li basigas sur Kant. Kant credis che matematico esse a priori cae sintesa anstato analisa cae do refusis la resultoe de Kant. Cion diris li? Li pensis che oni ne povas tutte usi fantome nozio in chi è la senfinezzo sam chi è il nombro io chi diris la pasta foglia io mette nia rom cai tiu voio che se tutte contravo voio alla lia estis post rita de aliei homo e mi dis iam io mette Kronecker li essi instruisto de Cantor che tutte malamis di un pro li ha risulto e il post con Poincaré mi havas nederlandano chi un umigia Sprauer li estas la patro de intuiciismo intuiciismo estas epistemologia posizio en matematico kio li diris do li consideras la mondon pura illusio sam kiel Schopenhauer kaj li doctorigis en 1907 en Amsterdamo cae sia epistemologia del nihismo porta sin all'idea che matematica esista nura la mensa del matematicisto cae chio significa stio chia maniere alvenas nove ideoi al matematicisto ne matematica pra intuizio estas io kiu vivas en ia menso de ĉiuj homoj sed nur kelkaj sukcesas vigligi ĝin kaj eltrovi novajn matematikajn konceptojn kaj por li estas ĝuste inventi matematikajn konceptojn ne eltrovi kaŝite en la naturo se li bone memoras la du pozicioj aŭ la matematica e concepto existas kiel cascita in la natura char estas la legge della natura e estas scrivita in matematica e terminoi o simple oni imponas sia in propria di percepton per matematico alla natura tio estis du
tutte contraue posizioni che ogni ne povas unuigili effettive. Che li diras esatte existi in matematico significa esti costruita per intuizio. La domanda se ia linguaggio estas consista ne nur estas ne grava in si mem, sed anca odonas neniel validan teston por matematica existo. Però per intuiziistoi gravas testi la matematica in mentoi. Che chio significas tio testi? Significas concrete trovi algoritmo por construi la mentoi. Do, l'intuizismo tio significa che ni costruas matematico kai per concreta rimedoi kai do per algoritmo e tio strategi grava cioè sul tio basilio sta fundamento de, informatico se tio rispondi al pointare Hilbert io rispondo a questa spama nenio può asporigi nin della paradiso chi un cantor creis por ni. Famiga citagio, li diris, mi ne volas forlassi da tutto. Cioè, estas granda costo, se vi prenas ti una aliron, che è che il risultato in tutti vi ne può essere accetto. Che in tiu iaro di ogni ege debattis per tio, capiero. Che la play grava i studenti, veni se tiui scoloi, por lerni, che fluigi la, la tema. Uno di ili estas ege interesa. Per lia nomo estas gravega in informatica. John von Neumann. John von Neumann. Ciù vi sias de chi è di venas? Ciù io e vi sias? Hungaro. Yes, Hungaro. Fatte ci tiu nomo, estas posta nomo, estas la nomo de en chiam li iris al usono. Sed origine, cae ebre mine laut legos, ne tu scribos, cae iu Hungaro legos por mi, questa sta ciù io vuoi leghi? Sianus, Lojus, Neumann ah, io essi stava con la nome sempre sulla A senti io? Netralia sulla Lojus oh, io, danco ah, che avere spiato io ci vuoi scorrettervi la persona il nome mi piace stio. Do, lì nascigi in Budapest, in Juda Novella Famiglio, che in più tempo, chi ha, lì nascigi in 1903, io non vuol dire che questa, io metto del più generazione, a un mio poste, e in più tempo, Ungaruio igis autonoma del imperiestro Francisco Josefo la unua, cai Budapesto est elogita de forta il dopo unimo. Chiu vigligris mes Europa in cultura e economia. Li estis tutte iuna geniuro. Geniuro, complete. Fatte just post la fino della un uomo minito, li gainis la grava nazia premion e otvosh, ebre? Betosh. Yes. E scrivete se mi interas che si grava premio in Ungaruio cari en 1921 i successi in iri universitato
Kai tio es ege malfacila, ĉar li estis judo. Kaj nur la 5% de la studentoj rajtis esti judoj. Kaj nur la plej lertaj povis eniri la Universitato de Budapeŝto. Tio estis la tempo. Mi sukcesis eniri kaj aliĝis al la grupo vidite de io dico fece feia vedete no la grava fatto è che lì è con il programma di Hitler e do lì a chi ci sta lavorando di Hitler che tempo è riguardo la chiave che chi mi faris do lì decidi svoiaggi ciao Ciam li finis lerni en Budapeŝto, li devis lerni de aliaj lokoj. Kaj do li iris al Berlino, kie li konis kemiisto Fritz Haber kaj io juna fizikisto nomata Albert Einstein. En Zuriko li konis Hermann Weyl, alia matematikisto disciplo de Hilbert. Kaj en Vieno ankaŭ li konis la faman vienan rondon. Cantor kai Wittgenstein kai Daniel. Se da pe decida recontigio o casi se in 1921 Char tiu jaro li konis persone Hilbert mem en Gotingeno. Kai li havis stipendion danke al fondaĵo Rockefeller. Usona fondaĵo ke u pagis lin por labori pri ludteorio. Tio estis sufiĉe misconata fakto de Neumann, ĉar sur siaj rezultoj John Nash akiros la Nobel-premion. La pli fama Nobel premion in economia è post la tua mondilito per l'ultimo di oggi. Ci viene niente a altri prigionesci. È stata stanca o ma c'è riesta espresso a frenesulo psica problema lì. Se lì gai Nobel premion. Ok, però ti ho lì gli spam per l'ultimo di oggi. To, l'ultimo di oggi è stato brancio di matematico che calculas la gaino kai la mal gaino en ludoi. Sed rimarco che il mio mondo economia è considerata che ludo. Do granda parte de economia vasigia es matematica sur lu teorio. Kiu gainas, kiu mal gainas, kia esas mia plej bona strategio, eble esas plej bona che mi mal gainas mal multe, kai ankaŭ la lia mal gainas, au estas pli bona che mi cion gainas kaj li la lia tute malgainas. Tio estas la demando tipa tipo de demando de luteorio. Tio estas proporcia, estas planka afero. Post tiu jaro en Gotingeno li iĝis privata docento en Berlino kaj la lia kariero ŝajnis esti tute bona. Iut hungara matematikisto stabiligita en bona universitato kaj per bonaj fiksareĝoj povas fari antaŭe puŝi la programo de Hilbert. Sed tiam okazis tertremo, matematika tertremo. Okazis konferenco en Ĝenevo. Il nome della conferenza è l'epistemologia della exacta scienza e c'è cioè sulla più grave scienzista in quell'epoca Rudolf Carnap della Viena Rondo chi ho preparato la logica in positivismo Arend Heiting della gruppo di Brouwer della scienzista e anche Neumann paroli per la Hilbert programma
vi devas imagi che in tiu tempo scienzistoi esis malmultai, cae do ili esis prescau ciui invititai, cae ili habis unu o du foro in por paroli, do por la tuta tago esis nur quar homo in ciu parolas, cae debatas, cae nur pinz nivela. Bone, la dua tago estas dedicita al neconato e homo. Cae inter tiu neconato e homo esis iu tutte neconata matematicisto. Kurt Goethe. Cae li jus finis sian doctor Rigion, doctor dissertation, cae la dua tago la gravuloi auscultas la liunai, ciu parolas pri lia resultoi e la doctora dissertation. Cae, tio esis tute normale. Sed, la interessa tago esis la tria. Ciar dun la tria tago, oni povas libere esprimi duon fixitae ideoi, ne resultoi. Tio esas tipe nur en matematicae rondoi. Vi havas 20 minutoi, nigran tabulon, cae vi diras, do, mi pensas che la sequa estas buona ideo. La digas l'ideo, che la lia diras la opinione. Cae tio esas ege necutima en scienza de rondoi, char cio esas jalusae de propria ideoi. Cio volas protecti la propria giardino. Se è matematico, ti vuole un caso. Cioè, se io helpo al di, tutte certe li ne forstello la copyright on delle idee. Cioè, ogni sias, esas mal multe da come, anche a udio, o caso stio. San che ogni parola spri schedule, idee schedule. Idee oi, ne completa in pruvoi. E uno e io ideo è sti giuste de Goethe. Che dire sti? Mi dire che in tio il sistema è san chi è la sistema da rasse e principio matematica. No, ni può vas dire e io ha in solvo della paradosso della villaggio de Putunk. Esta sti io tuo. Se dipende della solvo. Tio tru estas che vi ciam trovas limon en la sistemo se vi vidas la sistemo de extere. Do, se vi estas for de la villaggio, vi povas vidi bone la paradoxo. Se vi estas en la villaggio, eble vi ne vidas la paradoxo. Se vi ciam povas eliri la sistemo. Tio estas la ideo de sia pruvo. Cae tio esis teoremo effective. Cae neniu rimarcis tion. Krom Neumann. Neumann estis tutte frapita de tio. Ciar li dedicis quasi dec iaroi de sia propra vivo cae investo de Academia Carerio al tio Hilberta programma. Cae li compregis che se tio stranga homo Kurt Goethe bravus, la tutta programma for faus. E do, ripetis, tu mi povas pronte doni a mi prova esemplero ne mia pruvo. Cai, poi Goethe diris tutte yes, cioè riesas la un'ora come che ho scultis mi. E do, li pronte donis, cai protio Neumann cessis occupigi di matematico. Cai per lui, giuste, cioè la tutta ferro for falis. En la iaro, en la posta iaro, est publicita la articolo de Kurt Goethe. E effettive tio est aspruvo. Aspruvo che la revo pri logicigi la tuta matematico estas nebla. Mi vera ne povas fare, che tio est aspruvo. Decida provo. Do, io pri la vivo de Goethe. Do, Goethe
naskiĝas en Brno, nuntempe Ĉeĥujo, tiam Aŭstra-Hungara Imperio, el protestanta familio germanlingva. Kiam li aĝis ok, grava reŭmata febro preskaŭ mortigis lin. Kaj li restis malsantimema dum sia tuta vivo. Ĉu vi scias kio estas tiu malsantimemo? Estas grava afero, ĉar vi vitimas fari ĉion. Do li estis preskaŭ, li preskaŭ ne povis vivi sen helpo de aliaj provoj. Kaj li montris ĉiam klare signon de psika malsano. Se li estis geniulo pri matematiko, en 1924 li studis matematikon en Vieno, ne feliĉa loko, ĉar estis pro politikaj kialoj multaj da rondigas de malplaĉaj aferoj, sed li tute ne rimarkis tion, ĉar li vivis en alia mondo kaj ekkonis ideon de Russell kaj de Wittgenstein. Poste li legis lernolibron pri logiko de Hilbert en 1908, kaj li starigis al si tiun demandon, kaj en du jaroj li trovis tiun solvon, kaj oni akceptis lian tiun esperon. Kaj li estis tute tie tute malfeliĉa pro tio, ke danke al la instigo de Neumann li publikis la rezulton, alikaze eble li neniam publikis. Esis nur 25 pagioi. La titolo estas pri kelkaj propozicioj formale nedecideblaj de principia matematika kaj similaj sistemoj. Do, nedecideblaj estas la interesa afero. Signifas che vi ne povas anticipe si se via matematico resonado altigo se resulto non è vi ne povas formale di un decidi do matematico ne povas fondi sur si me vi ne povas avi meta matematico io povas diri a vi che matematico funzias ne in tutte ni ne preterpasas la detalion pri tiu teoremo, sed ni povas diri ke li uzas la paradokso de la mensoganto. Formala versio de tio. Falsa, ciò è vera o ne. Ni de nove e ira se nalia paradoxo, cae ci poi e ne pova se dire effettive. Cae tio restas la punto. Generale, matematico, ne povas
calcolibile tensione. Che versus la posta demando? Cioè, se lì ne può ascondita tutta matematica in eble parto, yes. Ok, che versus la flanca risulto di Goethe? Ogni parola spri limiga risulto. Cioè, Goethe pruvis io nebla, ne io vera. Che protioni di aslimiga, vi havas clare limo. Poste, vi povas restricti via perspectivo, e tu può di trovi io speciale, un areo, chiu, en chiu, citiu, generalizzo, ne povas funzii, se, en chiu speciale areo, yes. Do, io brilla resultoin, yes, do, yes. Come ti rispondo spie al tuo domando nel 1986 presso Schooling by Church, Benenwood. E ti ho messo sul fondiggio della teoria parto dei formalismi. Se trovi chi è la calcolabile funzione. Tutte sempre. Do, chi occasas nun? Yes. Pritioni parolo su eble morgao. Antaue mi volas dire io una feroi. Franca e feroi. Do. Vissias che chi occasis in 1929? Chi è generale ha fatto? Però certe stias. Generale ha molto fatto, crisi. E è la grande economia crisi. Esatto. E io crisi, rispetto a Ligis, ci è. Io? Ligagiato. Yes, yes, giuste, giuste. Cara, giuste, pro Dio, posso che i aroi, Germanuio, è si stringe malfazzile loco per i udoi. Cara, molti matematicisti di tutti i tempi, esis au judoi, au socialistoi, au anarchistoi, au liberaluloi, do homoi kiu ne povas teni tion. Kaj tio si estis la fino de la Göttingena Skolo de Hilbert. Efektive. C'era civi deve sforfuggi, multa e forfuggios al Princetono, un sono, a Princeton, c'era CTE, ogni giusta rigis di un istituto per gastighi grave scienzisto europei. Ah, oh, ali è il miris, ma che imbrigio. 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 Chiù significa che mia posta moderna e poco né molte parole sulla germana, né molte parole sulla angla. Giusto è protivo. Cioè, la grave homo iris è in Angluio, o in Bretuio, o in un solo. E per tio la informatico parola stanga. Tio essa sla chiaro. Inter la liei anche a Gödel, che io comprenis ne nion pri l'extero mondo effettive, mi posso dire di un aneddoton, e lì pensis che essis multa da stranga e afferro per la strato, e do, chi a ne mio pri da ordo, e Einstein dirì, vieni con me, mi porto svi. E mi porti svi anche l'infano al Princetono. Cioè, ogni caso, ogni nemia sia che può fare con Goethe. Cioè, lì si sa German lingua, che comprende nemmeno più il mondo. E di mago, che lì volis esti nutrita nur della zino. Cioè, le timis che la mangiagioi en avis venenon. Se venis della liei homoi, protio psica malsano. Cioè, facte, Goethe mortis, chiam sia zino, malsanigis, che non povis cuiri.
mortis pro malsato. Imago. Et tu vas eble la plei genia matematicisto iam ainant exista. Do, tio estas la alia vera, lau mi interessa aneddoto. Do, bone, ni meritas pauson nun, cae poste ni changios la elon, cae mi anticipe diras a vi, parolos pri tu e esperantisto. Do, disposta a parte. Mi titolis tie la forgesita e pioniero di arte farita intelligenza c'ha mi parola spiega e cai homoen tri homoen chiui laboris en la sua iaroi della decai arcento cai presca un enio sia spiegli effettive set i sia ideoi estis reprenita e poste che protio ne parolas to la mua mi estas hispano mia mua hispano tu in contra in questo io Leonardo Torres y Quevedo Li magistrigis en fervoia ingegnerion en Madrido. Mi obsense dexes. Cae poste li laboris un sia patro en fervoia entrepreno. Cioè estis ingegnero pri tiu faco. Cae iam li decidis voyagi tra Europa, por reconi nova in scienza, cae ingegneria e tecnologia in malcovroi. Ciar, hispanuio, tio tempo estis io periferie, relate alla novigoi, tecnologia e novigoi. Cae li fares iam, gran tour, la granda voyaggio, cae revenis al Madrido in 1999. E chi occasis a lì? Doc, lì presentis Electron alla Reale Accademia di Fisica e Natura e Scienze dell'Hispanio, che poste li farigi sec presidente in 1910. Cai, danke alla malcovro di Electron, cai, del fatto che li esis per voi ingegnero, li successis construi nova in mirindaggio in ogni po' altri esempio li construis la tie nomata Spanish Aerocar che vede usonano icona Spanish Aerocar cioè estas pendumita a trasportilo io simile solo la Niagara e acquofalo ancora non tempo è sassusita che è il turismo attrazione cai anche un inventis directi che la ballona simile al zeppelino, cioè di una diversa, pli fortica, pli resista effettiva al zeppelino, e esista anche usita chion,
Kai ankaŭ li inventis la unuan radikontrolan sistemon, kiu nomis telekino. En la greka tekne, telos tekne, kiu signifas movi de for. Kai se vi iam vidis tiu automobileto e kiu vi povas kontroli per radio. Tio estas la mua radikontrolo, ĝuste pri elektro. Kaj tio li havis multajn, li konstruis tiun aferon. Li apogis Esperanton varme ĉe Ligo de la Nacioj. Li apogigis Esperanton al la Reala Akademio de la Sciencoj kaj verkis verkojn en Esperanto pri scienco. Kaj li volis Esperanto kiel scienca lingvo. Kaj bedaŭrinde li forpasis en 1936. Pro la hispana civila milito. Li estis pacisto kaj ankaŭ mondfederisto. Sed ĉi tio estis do la fadeno. Sed kial estas interese al ni kiel historiisto de informadiko, krom la fakto ke li estis esperantisto, vigla vera esperantisto. Do, ĉar li konstruis novan aŭtomaton. Do, li revenas al la historio de niaj aŭtomatoj. Ĉu iu volas iom resumi kio estas aŭtomato por nia Teres, ĉar ŝi aliĝis al ni hodiaŭ kaj ŝi ne povas scii kio estas aŭtomato, sed ni multe parolis pri tio kaj bonvolu ne jura, jura jam parolis iu alia kiu volas klarigi tute neformale kio estas aŭtomato. Kiu volas fari? Martin, ĉu vi volas klarigi al Teres kio estas aŭtomato? Maŝino por fari ion. Kiu estas programita, do ni devas ĉiam kontroli la aŭtomaton, sed li mem faras ion. Jes. Post la enŝalto. Jes, ĝuste. Kaj kiu teknologio ordinare oni uzas por fari aŭtomatoj, kiu mi vidis? Lentradoj. Ĉu vi komprenis? Kaj kiu cele? Por kiuj homoj oni faris tion en la pasinteco? Kiu? Por? Por kalkuli. Por kalkuli, jes. Komence estis ludilo. Ludilo. Komence estis ludilo. Jes, kiel donacoj por... Donacoj por? Diru al Teres. Mi ne trovas la vorton. Por reĝoj kaj reĝinoj. Reĝinoj. El Eŭropaj kortegoj. Kortegoj? Jes, la kortegoj, jes. La grandaj kortoj. Se vi estas Caterina de Rusio kaj vi devas donaci ion al la belga reĝino, kiu vi povas donaci. Ion ki ŝi ne povas havi, ĉu? Do grava ludilo. Kaj tio estis la komenco de la historio de la aŭtomatoj. Do la unuaj aŭtomatoj estis flutludistoj, ekzemple. Jes, ĝuste. La flutludisto, kiu povas flutludi tute sole. Kaj estis mirindaĵo. Kaj ni vidis ankaŭ tio historion pri la tio troigo de la ŝakludanto, no, kio ne estis vera. Sed tiuvoje li vere konstruis ŝakluda aŭtomato. Kaj la nomo estas en la hispana kaj jes. El ajedrecista, que significa la ŝakludanto, tut simple. Kaj tio estis interesa afero, ĉar li uzis relajoj,
della tecnologia, che è stata elettro machine agile, una Francia relè, più reliable, che per tio vi pova smuovi sulla sciartabulo di havas magnetoi che portas la pezzo che in tierra vi povas ludi vi donas la giusta coordinatoi nella tabulo che vi povas ludi se per dire ne completamente lì successi ludi nur maccio finalo Blanca Reggio questa sta Reggio ok, Blanca Turo contra Nigra Reggio questa è che si impra finale se riconosce già Pluto donne complica che anche un'esis ottimo gita che significa che la automato che poi farà tutta il metodo nella play intuizione per gaini la ludo gli deve assatendi c'è un esis buon algoritmo per ottimo michi la muovo la metodo pardon la metodo non è parola per il metodo che ogni a fare smuovo in sulla tabulò li provo a sperimento che ho essas cai che maniera li provo a stenigi la coordinatoi per Remington type machine ciò vi avis type machine che ti ho essas da un nuovo foglio che automato avas type machine che è il meniglio uno foglie ogni typeis la coordinatoi che la type machine estis conligita con elettrai schnuroi eble yes che tiu schnuroi movigas la magnetoi che movas la ferro prima altri estis qui è grande, da tutto e se stie taipas che la relo è sube tutte travideble do blanca scatolo che può svidicio che la motoro con la pesiloi muovas la tutto in CTR tio estis costruita in yes in la post che i caiaroi do prima ampli mi è stato certo se mi è stato certo il prima resonato di che vedo c'è lì verkis eseon che eseon è stato grava c'è lì prenas la idea di cartesio e li pridiscutas ilin post la costruado dell'automato. Preseon titoligas franclingue esse sur l'automatic esse pri automatico che li effettive mi vuole rispondi alla scienza di automato. Tio è scienza che non è niente estis successa, sed io mette questo sfondo di informatico char. Uno per sia i discipoli estis Norbert Wiener, la fondinto del cibernetico. Più poste di rosso in informatica.
Do tio estas la linio. Nun ni havas la fundo de automatiko, kiu estis tute malsukcesa. Cibernetiko por kelkaj jaroj estis sukcesa fako, poste ni vidos, kaj finfine al informatiko. Do kiu estas la attacco al universale contro argomento del cartesio. Universalezzo, chi o distingas la penso hava materio della menso, li diras in moderni termini, chi o la automatoi ne capablas fari. Ili povas essi programmitai, chi è giusto diris Antao e Martin, por speciale zero, esempio la flutludisto, flutludas pli bono al mito. Do li estas pli gi estas pli intelligenta ol mi tiu rilate. Sed generale mi povas fari multajn aferojn. Do ne povas ekzisti universala automato. Tio estas l'argumento de Cartesio contro la eblezzo de artefarita intelligentezzo. Kaj giuste post la costruado de Hedekista, la charludisto, Leonardo Torres y Quevedo respondas alla contraargumento de Cartesio. Chio li diras? Do, li diras du foie, du aferoi. Uno è la relaioi povas esti fermitai o malfermitai. Kio gi signifas? Se vi havas curento, vi havas malfermitan relaio. Se vi ne havas curento, la relaio estas fermita. Exacte. Che tio signifas? Che vi povas prescrivi per bulea algebro. Nun kaj unu, la bulea algebro, la bulea logiko. Tutte principe. Che li si spritio, che li diris do. Mi havas abstractam logikon, che ni povas concrete representi per relaioi. Questo è stiare buono. Che se li havas complexam problemon, li povas partigi da problemo nel malgrande il problema e tiel che mi povas esprimi la problema e ciù demando demando per ciù yes, a un la rispondo immagino che vi hava io un problema cai vi devas esprimi gi nur per ciù demando cai dipende dalla demando vi electas la segua esempio mi faras vera stuttan esempio numero. Ciù hodio pluvas? Yes. Ciù mi sias kie trovigas la ombrelo? Ne. Ciù mi povas trovi vendeion por ombreloi? Yes. Koto po. E mi povas electi en arbo. Tio esat decido arbo por electi la solvon de via problemo. E mi diris, filosofio povas esti reductita al ciù demandoi. Che tio ciu demandoi oni povas meccaniche representi per relaioi. Tio esas lia ideo. Che tio esas la vera la fundo, uno è la fundamentoi dell'informatico.
La eblo representi problemoi en simplai demandoi ca respondoi. Mi legos iom pri la pri sia de io citajo. Mi legos iom citajo de la eseo. Li respondas al Cartesio. Estas alia spezzo de automatoi kiui ja estas multe interessai. Alia respecte al automato e kiun Cartesio povas koni. Tiui kiui ne imitas la simple gestoi, sed la intellectain agoi de homoi, kai kiui kek foie povas anstatuigi ilin, exemple chapludi. E senza traito, cefa zero de automatico, estas, che automatoi si povas distingi ili povu ciu momente consideri informon lau viz ordo de ricevo. Ec memori informon, ciuin ili iam ricevis antaue, dum controllo del appetito operazio. Tio signifas, por decidi, ciu jes au ne, vi devas memori l'antaue in resultoe. Cae per la relaio, vi tio un povas fare. Ciam necessas deducti complexe ella reguloi por agi giust maniere, la machino ciu faras citi un agadon shainas sam kiel gi farus la resonadon tute sole. Sam kiel, estas la kerno vorto. Charine diras, recte intelligenta, sed sam kiel intelligenta. La differenzo ciun Cartesio vidis inter la du casoi, può distinguere la res cogitans della res extensa, la latina, ne existas. Li missis nella argumentato che por doni razian respondon automato devus tutte mem si insegui la resonadon. Dun fatte, en ci caso, san chie l'aliai, estas la construinto chiu faras la resonadon por ci. Do, chiun diras li, se vi bone comprendas. Ah, anco mi bone comprendas, cioè mi restas più malfazile comprendi Dio. Automatisto programmas l'automaton e l'automato shainas intelligenta. El exero, de interpretisto. Se vi havas interpretanto exere, tu nur vidas la nigra scatolon, do la exero della ago, la tutto shainas che l'automato estas intelligenta. Exemple, li povas shakludi. Se la intelligentezzo estas en l'automatisto, la homo più programmis l'automato. Tio esas ege moderna ideo. Cioè, tio ci homo esas la unua che pensis tio. Yes. La fonte esas la esseis del automatic. Yes. Yes, esseis del automatic, exacte. Yes, cio li verdis comprenebre la Franza, cioè tio comumente la Franza estis la referenza lingua por scienzo, che anche li devis debatti con Cartesio, che è giusto per Dio, li volis diretti alla Franza lingua pubblico, se ne mut. Cai, tio resonato, estas in moderna e bordoi, oni nomas gin malfortan artefaritan intelligento. Ciar, la intelligento, la intelligentezzo estas en l'automatisto. Ciar, nur shine la automato au poste ni povas diri la software, se ne gravas, effettive. Effettive la salto nun estas ege malgranda. Ciar, estas presto un cio preta.
la softwaro ne havas la inteligentezo, nur l'automatisto. Kio estas la estas malforta artefarita inteligento laŭ epistemologia vidpunkto. Do, ĉi tio estas mia unua esperantisto. Ĉu bone, ĉu klare? Ne atendite, ĉu ne? Yes. We have a general demand. Yes. So this is Malsano inter automato kai roboto. Yes. Estas Malsano. Estas Malsano. Yes. Estas Malsano. Yes. Yes. Estas Malsano. Yo estas Malsano. Oh. No, la termino al venis poste en la Europa lingvoj, en la Occidenta lingvoj efektive. Abstracte estas la same, sed roboto historie oni uzas poste, efektive. Oni ancora ne uzas la vorton roboto. Tio estas la kerna punto. Oni komencis uzi ĝin, mi kredas en la dudeka jaro, eble, Paolo, ĉu vi memoras? Eble la dudeka jaro, se mi bone memoras. Kaj estis popularigita de Asimov. En la quardeca iaroi, in fantascienza medio. Che giusto della fantascienza alvenas la uso della vorto roboto in la moderna senso. Se è effettiva abstracta estas la sama. Do, mi devas... Do, filosofie estas la sama. Historie ne. Ciar ni faras la... Giuste, giuste ne hazarde. La lingua, changigis. Yes. Yes, giuste, giuste, giuste. Tio estas bonega, bonega rimarco. Fakte, ne hazarde mi doris la kurson filosofion kaj historion, giuste, ĉar mi atentas al la uzo de la vorto en la ĝusta momento. Sed tute abstrakte estas ekzakte la samo, ekzakte la samo. Bonege. Jes, du bone. Nun ni venas al aliaj du. Ok, eble du filmo. Ho, jam. Iam presto finigis. Dopo mi faras nur generala enconduco. La generala enconduco estas per tiu termino per automatico traducado. Oni esperante mallongigas per parta. Tio mallongigo estis proponita de Tom Wittkamp. Tio estas unu el niaj fakuloj pri tiu fako efektive, kaj do mi adoptas ege volonte lian mallongigon, ne multe uzata ĝis nun, tamen uzata. Kaj do kiel ne? En la angla machine translation. Traduzione automatica. Ok, questo è proprio un po' a spigli. Definica metaforo. Questa smascino. Allia definica metaforo. Automatica. Automato. Io esas di nome che vedo. Io che faras automatico. Io significas. E doni abas du malsamain definiga metaforoi. Esperanto electas la pli abstracta voio, ci foie. Cai, tio esas anca o laumi bon electo, char ne estas machino, sed esta softwaro, che faras tion,
do pli abstrakta afero. Kaj kial mi parolas pri tio? Por du kialoj. La unua kialo estas filozofia kaj la dua historia. La filozofia kialo estas: se vi bone memoras, Cartesio starigis du kontraŭargumentoj. Unu estis la universaleco, pri kiu mi ĵus parolis, pere de Quevedo. La lingua estas la lingua argumento. Maschino, neniam automato, neniam capablos paroli homan lingvon. Kaj do, por kontraŭstari ĉi tiun argumenton de Cartesio, mi diras, se mi capablas konstrui maschinon kiu povas automate traduki, tiu maschino estas inteligenta. Tio estas la rezonado. Kio ĝi signifas tute abstrakte kaj ofte en la lecciono? Supposo che vi havas texton en la rusa, vi enigas en la nigra scatolo, tu traducas, kaj vi havas esperanta, ekzemple, texto. Kie signifo estas la sama. Tio estas la ĝenerala modelo de perautomata tradukado. Tio laŭ mi estas ankaŭ parte interesa por mi kiel esperantisto, ĉar kelkfoje oni diras: do, la solvo estas perautomata tradukado de la lingvaj problemoj, kaj ni vidos ion pri ĝi. Juste ĉar mi studis tion kaj mi vidis kio reale oni sukcese povas fari kaj kio estas tute revo. Kaj pro tio mi parolos. Kaj morgaŭ ni vidos ĉi tiuj du pioniroj de perautomata tradukado, de kiu unu estas franc-devena armeno kaj la alia estas esperantisto el Sovetunio. Kaj do tio morgaŭ. Dankon.